Tikulandireni ku programu inanso ya Amayi Anzanga. Programu imene ndithu timatsata bwinobwino kuti ufulu wa azimayi usasokonezedwe, usaphwanyidwe, zinthu zawo zikhale zawo basi, wina waja asachuluke nzeru ndi kuwatengera. Ndemonga mwa nthawi zonse, George Misinde ndi dzina langa, ndipo ndinawo Amayi Anzanga. Mayi kumvana mulumbe, mayi takulandirani ko basi. Mumve kuti mwalandiridwa unoko ku Kanema wa Times. Ndiye sabata yatha tinali kulilangwe kumene ndithu timacheza ndi magulu a azimayi dera la Chisilamu ndithu kumene timamva zambiri mwina za nkhanza zimene adakumana nazo. Ena analandidwa madimba a mizimbe amuna watamwalira, ena analandidwa magolosale amuna watamwalira. Ndiye timamva zambiri komanso kuwaunikira kuti kodi angatani kuti athandizidwe. Ndiye programu yamatipatsira pano pa Times ndi abungwe lija la Wareg. Ndiye ndithu tafika nawo mayi mulumbe ndachenera ku basi mayi kuti mwabwera lero lino. Ndikuzowa kuti mwamuchokera ku kulibinonso ko basi. Zikomo kwambiri. Ndiye lero lino tifuna tikambe za ma administrators. Mutiuze kuti kodi ma administrators wani ndani pamene chuma cha masidwe chatuluka. Ndipo kwapezeka administrators amene yuyu administrator amene akuyendesa chuma chimenechi. Tifuna mutifotokozeretsa satane bwinobwino chifukwa ena tinamva kuti administrator adaja chuma chonse. Ndipo yambirira administrator bambo anatisiya kana mayi anatisiya akhoti atipasa administrator. Administrator ameneyu ndi ndani? Administrator chuma chikakhala kuti palibe wiro chuma cha masiye. Ndiye kuti timati chili intestate. Tanthauza kuti palibe ogawa. Intestate. Okay. Palibe ogawa. Chumachi sanatipatse ndondomeko mwino wake kuti chiyendetsedwe bwanji. Sananene. Ndiyeno pamene pamabwera nkhani ya ma administrator kutanthauza kwake ndi mmene timadziwira olongosola zinthu, oyendesa zinthu mwa ndondomeko, administrator. Ndiye amene andi okhuzidwa kwambiri ndi imfa ya malemoyo, kaya ngati wamwalira ni mayi amene ali bambo, ngati wamwalira bambo amene ali mayi, kapena mwana wawo amene anafika zaka 18, amenewo atakhala ma administrator. Kukhala administrator umakapanga apply ku court, umakapempha, umalemba ndondomeko zifukwa chake chimene court ikupatse iweyo mphamvu zogawira chuma cha masiye chichi. Ndiye tikamamva kuti court lawo kuzawa kuti akhale administrator, court silimachita kungosankha kuti awa ndi awa kama administrator. Anthuwo amakazipereka kuti ine ndi amene ndikwanise kuyendetsa chuma cha masiye chichi, komanso ndi amene nditakwanitse kuwagawira aliyense mwa ndondomeko mmene mwini wake anakafunira akanakhala kuti ali moyo. Ndi kuti palibe wina wadera, kapena mwina malume, kapena mwina mkulu wina wachokumuzi kungobwera kuti ine ndifuna ndikhale administrator. Akhoti akhoza kumpasa munthu amene? Nthawi zina amapereka pokapo akaonetsa kuti mayi ngati ali moyo, mayiyo sangakwanise iye kukhala administrator. Komanso ngati pali mwana wamkulu amene anapitirira zaka 18, iyeyo sangakwanise kukhala administrator. Nemene ndafotokozera muja umakapempha ku court, umapanga apply ndikulemba zifukwa zake zoyenera zimene iweyo ngati malume administrator ukhale iweyo. Koma mwa malamulo wake malume samakhala pa forefront kukhala number 1 kuti inene ndikhala administrator. Akhoti amadziwa ndithu. Amadziwa kuti malume ali patali ko basi. Ali patali. Amayenera kukhala awa amene ali pafupi kwambiri ndi malemu amene amayenera kukhala ma administrator. So pano ukakhala administrator wa chuma cha masiye zikutanthauza kuti ukungonena kuti ineyo na amene nditakwanise kugawa chuma ichichi mmene mwini wake anakafunira, komanso ndigawa mwa chilungamo. Ndikona court limakupatsa iweyo ndi confidence yonse ndi mmene wanenera kuti awawa akwanitsa. Koma mmene zimachitikira mumudzi mwathumu timati ku court kuja katipasa tikabwerera ku nyumba timayiwala kuti zimene tinalemba zija nakapempha. Choma chijano timanenga ngati chathuno cha administrator awa amene akuyenera
kupindula nawo pachuma amene timanena pachizungu ma beneficiary. Yes. Timakhala ngati tikuchita nokuwagayira chuma chija. Aziyamika kuti tatani Tapasa. tapasa Nakatha kudya ndekha ine chuma chonsechi. Koma ndakupasani koni. Muthokoze Mulungu. Koma you are the rightful owners. Achuma chimene chijacho. Ma beneficiaries ndinu uyu onkhala wongoyendesa. Uyu wangokhala wongoyendesa. Kuti chumacho chiyende bwino. Ndepena pamapezeka kuti ma administrator amakatenga ndithu makalata ku court kuti ayendese chuma osayendesa ndikungokhala ndikumangojauka. Amachitenga Ndino court limakhala ndi mphamvu lobwereranso kwa administrator ndikumuwuza kuti chuma chisimukuyendesa bwino. Court silikhala ndi mphamvu yobwerera komano awa olandirawa. Ndi amene amakhala ndi mphamvu yopita ku court kukanena kuti uyu munampatsa makalata oyendetsera chumayo. Sakuyendetsa chuma akuchitenga chuma ngati ndi chake. Ifeyo akutitenga ngati ongopemphesa tizipempha chuma cha masiye chichi. Ndi court limathano kukansula mapepala amanena kuti revocation kupanga revoke mapepala kuti iweyo sukhalanso ndani administrator. Ndi pakapezeka kuti panali chuma china chuma cha masiyecho chimene administrator anachidya ngati chake. Awodandaula mathaonena kuti panali chuma ichi akuluwa adya ngati zawo. Koti limakhala lili ndi mphamvu lomuwuza munthu uja kuti ubweze chilichonse ndendende mmene chinalili. Really? Chifukwa chumacho si chako ngati administrator ndi cha amasiye. Amasiye ndi amene atsala amene akuvutikawo. Amene akuyenera kuti apindule nawo pachumako. Ndiye umenewu ndi mlandu kwambiri. Ndiye ukabwenzamo pamapezeka umathanso kumangidwa ngati administrator chifukwa wasakaza chuma cha masiye. Kusakaza chuma cha masiye ni mlandu waukulu kwambiri. Uli ndi mapenalty yake ndithu bwenze komanso ukaseva. Amakaseva ndithu anthu komanso chindapusa. Chifukwa upepese. Chifukwa chokuti wasakaza chuma cha masiye. Ndiye pamene tili ndi munthu afuna kukhala administrator mamuna ake wamwalira afuna kukhala administrator ndi chanzeru kumvetsetsa kuti administrator sikutanthauza kuti ndiye kuti chumachi ndi changano chachoka m'manja ndachiteteza kwa akudera amene amafuna ndidyere ichi ndi changa ndizichiyendetsera mmene ndikufunira. Chimayenera kuti chiyende mwa ndondomeko imene ili m'malamulo kuti amene akuyenera kulandira nawo ndi ndani. Komanso kumayenera kupemphaso nzeru kuli administrator general kuti kapena ku court komweko kuti ma percentage ayende bwanji, uyu atenge chani chimakhala cha nzeru kuti pa nthawi imene walandira munthu unakapanga apply ma letters of administration nthawi yomweyo uyendetse kuti chumacho chilipo chotani komanso akuyenera agawana bwanji kuti zithe iweyo khale mfulu. Sizimafunika kuti uzapasa pang'ono kumanyemera pang'ono. Sono mwina ena ndi ana. Pang'ono zimatheka sindankha kuti ayi koma zimatheka kwanyemera pang'ono ifoti ena amakhala ndi ana. Ndi pali ma school fees. Tegeze mwana wangu ngomunjikira zindalama zonse zija. Angodyera ice cream ndalama zonse kutha. Sichimakhala chanse. Ndi nafotokoza kuti ma administrator ali ndi maudindo amene ali nawo malamulo. Udindo wina ndikupanga zinthu mwanzeru. Ndiye ngati mwana wang'ono umpatse 10 million mwana wa zaka 5 kuti chuma anasiya bambo ako ichitenga zitafuna pamene kusuna pange sunathandize ngati administrator. Komanso ena amafunsa kuti ife tinali ndi administrator koma anatigulitsira nyumba kuyamba kumakabweza ngongole za abambo chuma choti ife amene atilipire school fees. Mafunso amene wamabweranso ndi imene ni ntchito administrator kupanga zimenezo apange ndi asala ake ndi okay. Administrator akalandira chuma cha masiye chija akapatsidwa ulamuliro ogawa chuma cha masiye komanso kuyendetsa chuma cha masiye amayenera choyambirira afufuze kuti uyu watisiyayo analibe ngongole koyambirira kupita kumayenera kuti chumacho chipite kuti abweze ngongole. Ngati malemu ana ndi ngongole abweze ngongole zonsezo. Abweze ngongole zonsezo. Palinso msonkho wa boma kwa chuma cha masiye
yamati state duty Oh, imeneyo samenena atani abweze alipire a state duty. ya abwenze alipire chitama imeneyo yosalayo ndi imene amayenera kuti agawanize kwa amene atsala. Koma ngati ndalamayo palibe koma pali katundu pali malo pali nyumba administrator atafotokoza kale kuti chuma si chake ndiye apanga bwanji atenga ndalama za mthumba mwake kuti akabweze ngongole kapena agulisa katundu alipoyo kuti apeze ndalama kubweza ngongole. Komanso kugulitsa katunduyo malamulo samanena amakhala ali clear amamuza uyu administrator kuti osangogulisa mongopereka chifukwa kuti katundu yosiwapo kuti ungofuna uthande nazo pamene nyumba mwina kukambirana nawo amene akuzagulaja kuti tikugulisa patengo uwu ndiye mundigayire kuseri ku ka 5 mita imeneyonso ndi mulandu wina okwana kwa basi chifukwa akupindula pa chuma cha masiye. Administrator amene alili m'malamulo samayenera kuti azilandira kalikonse pakuseri kwayo zimene akuchita. Amalandira chikakhala kuti ndi chikhumbo cha awa kwayendetsera chuma kuti anaja anti mwatithandiza ko basi ndapindula ndi eni 2 million nanu mugule zofunika pakhomo pa chifukwa mukutiyendetsera mukuthamanga mukutani ifeyo tikufuna kuti mulandire kwa kaka kuti muzikira fiwero koma sangangotenga yekha kumati chifukwa ndikugwira ndikumayenda ndikumatere ndiye ineyo mwezi uwu kasale kanga kakhala kaka akwaberana ameneyo akwaberana m'malamulo. Chabwino mwina mungayatsa kumeneka ndi mawanu wa Times mukuona programu ija ya Amayi Anzanga, programu imene ndithu timacheza ndi mayi kumvana mulumbe aku Warwick ndi amatiuza ndithu maufulu azimayi kuti wina asakupondeni phazi. Ndi mayi mulumbe nafuna tifunse pano kunena kuti nthawi zina amatheka kuti bambo mwina anali ndi anawena amene samakhala nawo nyumba muja ine bambo ndi mwina ndinali ndi ana ena pena pache ana amene aja ngati bambo sadalembe wiru sadauzi zofunikira zonse mayi uja angatenge ndalama kwagayira ana ena ziteka zotheka pa sabata apitawo tinkakambirana mafulo ana. Yes, mwana samasankha kubadwira amangobadwa ndi ufulu wina wa mwana ndokuti sitimasankha kuti chifukwa iwo unabadwa ma circumstance awa ndekuti siwoyenera kutere ndi mwana ndekaya anabadwira mwati kwina kandi kuti kwezi kaya banja linatha kasi tikuzoti anakabirekaso ndi ana ena muyendayendamu. Yes, mwana ameneyoyo malamulo amamutenga ngati mwana amene ali nyumba wa bambo aja wa bambo mwana wa nyumba wa bambo ndi mwana ameneyoyo chimodzimodzi palibe kusiyana. Ndi chuma chimene asiya bambochi amayenera kuti atenge nawonso gawo. Sunungati bambo sinanga sana alimbe ma percentage ya apanga ndi administrator imwe uja amapanga ndi administrator imwe uja mosogozedwa ndi nzeru za ku court tinatero budget court ndi imene mavomereza iye uja samangozikhalira nkunena kuti iwe chifukwa unabadwira uko ndikupasa 5%, iwe chifukwa sumandipatsa moni utenga 2%. amawapera zimenezo. Ndi maina aja amenena apite ku court kapena kwa administrator general kuti akavomereze kuti izizi ziyenda choma percentage wa ayenda chonje motere isabwino so tiyerekeze kuti nopalali nzimayi kuti muna ndi anzathu makamalo lido kandi mitala ndazimayi awiri kapena ndazimayi atatu muna chibwenzi chimene komano kuchisamalira ndithu kuli ana mzimayi amene uja nayenso akuyenera kulandira nawo chifukwa iyi nde ndiwo tiyafuti already mwina amene bambo jana ali moyo samaona na bwino yayi ndi wamwalira do you expect kuti pakatendere malamulo amalola pamene panali mitala chabwino ngati mamuna yana ali ndi mitala akazi onsewo atha kulandira nawo. Ngati wina ana amakhala kunsanje wina amakhala kubalaka amamangako zigayo kusanja amamangako zigayo aliyense amatenga zimene zili kwawo. Koma zikakhalano kuti katundu wa ndalama zopitilira kwambiri
ndi samatengera kuti kumene kukhala kuti iwe umakhala kusanje anakukonzera kusanje kutenge zimenezozo, iwe umakhala kubalaka anakukonzera za kubalaka ukhale zikutenge zimenezozo. Koma ngati anali ndi private property timati imeneyo ndi simatengera kuti iwe umakhala kuti amayenera ayione bwinobwino, komanso amene amapanga contribute ngati ali mkazi ukaya wang'ono ka wamkulu amene amapangitsa kuti chumacho chikhale chachikulu chizichitika, amene amaphikira, amene amataya mazipanja kuyika ndalama yake, miso amapanga nawo invest, kupanga nawo invest ngati ili shop mama wawo alawira kwasesa kuopa ali grocery, ali ndi grocery, amene yuyu ndi ayina kutenga zambiri amamuganizira kuti ndi ntchito imene wayika pa kapangidwe ka chuma akaka timpatse kaya akaka tisanambe kugawa aliyese. Wow. Chifukwa tikamagawa chuma cha masiye pamenera pakhale chilungamo, wina wangokhala ali wina akuthandiza wina amangolandira wina monkhani manindi kulera ana awo basi abwana zimajumbo za nyama zabwera basi zako akuphikira 24/7 chuma chake simungalandire mofanana nkhani tu ndi imene yazimayi. Komano tikatengano chibwenzi imene munanena sibanja chabwino, kazi amene ali wako chibwenzi sangapite kukaklema kuti ine nali nikhala administrator ngakhalenso administrator, komanso sangakleme kuti aje nawo akhapindule nawo pa chuma cha masiye. Koma ngati anali ndi anawo auyo otsalayo namene ana chibwenzi akhoza kudya nawo, amaonekedwa mafulu awo kuti andi chimodzi kuzendana nyumba. Koma zimayi iyayi chifukwa chokuti sanali amene decide chiki amene chizungu cha masiku ano amene ndi wapambali ndithu akhale pambali pompo sadya nawo ndalama za achikulirewa yani. Koma anawo ana ndamene amadya, koma ikakhala kuti inali mitala ndi azimayi awiri osewa amayenera kuti apinduleko moyeneleka chabwino, koma sizimatanthauza kuti apindule hafu ena amabwera iye anali pa mitala koma anina andipasa 40% uyu ampasa 60% zokhala mwanji amene amagawira chuma sizimakhala hafu ena amatenga hafu ena satenga hafu ndi malingana ndi mmene banjalo linalili komanso kakulitsidwe kachuma kuti amene amayikapo ndithu mphamvu zake kwambiri. Chabwino ndikufunikira kwanji kuti munthu mwina mujosana mwalire of course makhala kuzikumbira zenje yayi kuti ukonzere tuwiro chifukwa zikuoneka kuti kukoza kukhala masikando drama yonena kuti chifukwa yosuna khala nungosola ngati imene lili zimachitika di kwambiri kumakhala timaona madrama komanso kuyikitsa pamavuto anthu amene aloyenerera kuti apindule pachumapo. Ndiye zofunikira kwambiri kuti anthu kulemba wina amalawi ndife amantha timaopa kuti ndizalemba ngazasapono kufa kudziwa bwanji umayenera ukonzekeretu kuti awa amene ukufuna kuti asazavutike pachuma chako uyo ukazamwalira asazavutikedi. Ubwino wawiru umakhala chifuniro chako pachuma chako kuti chiyende bwanji. Ineyo chuma changa ndikufuna zadye ndani amene iweyo umawayika mu ndondomeko kuti awa ndi amene ndikufuna zadye chuma changa. Tsopano ukakhala kuti sunalembe wiro uyu administrator amene iwe zakumtima kwako sauziziwa ndi amene amangoganizira kuti mmene moganizira mwa ine amene ayenera kupindula pachumachi ndi awa akanampasa uyu ndi wiro ndiyofunikira kwambiri. Koma ndikuyankhulanso choncho wiro zimatha kutheka kuti imachallenjedwa ku court kuti munthu waganiza kuti awa ndi amene akuyenera kudya chuma changa wina nkuzaganizanso kuti munthu akanamwalira kale zimachitika ndithu kuti ayi. So chimene chingachititse ndi chani kuti mwini wache walemba wiro kuti ndikumwalira ndikazamwalira uyu azatenge izi chingampase mphamvu opanga challenge mwini wakeyo ndi chani? Nthawi zambiri chimene chimapangitsa ndichokuti munthu akamva kuti ine apapa pawiropa andiphera ufulu wanga ndiyerekeze kuti mayi wakhala pabanja ndi mayiyo ndi bambo wamwalirayo mwina zaka 17 zaka 18 olo zaka 20 zimene
bambo wamwalira wapezeka kuti pawirupo sanamuyike ayika mwina azulongo awo abamboyo ayika amalume azimayida makhala ndi vuto limenelo apakuti sabakira azimayi azanga pepani azimayi amapezeka kuti akamwalira iwo amukulemba azibale awo okhaokha mamuna wawo osamulembapo yayi ngati sanalembedwe mamuna atha kupanga challenge wili imeneyo kuti akazangawa amayenera ndi anali ndi ine mchikondi tinali pabanja amayenera ndi pawirupa ine am the last person amayenera ndi sanandilembepo nkazangana ndi ndalama uyuyo ndi ineyo nelokha administrator wenda chuma mayika chimwene yawo atha kupanga challenge kuti ndimaine kukhala nawo pawiru ni mkazi wanga koma sanandike chimodzimodzi so wamkazi atha kuchallenge awiru ya amuna ake zimene timaziona kwambiri makamaka kubungwe lathu azimayi amabwera ine ndakhala pabanja zaka 30 koma chuma cha masiye abambo pawiru nyumba imene takhala zaka 20 takhala nyumba imeneyi ampatsa mwana wache mwali yawo ndi ayika I'm challenging this way kuti sina chilungamo kodi is it possible to edit the way unacho mwanseri kaipanga edit kusindasinda zimachitika zimatheka ena kufoja masignature ena amati munthu changati akudwala ali kuchipatala angomusamalira 2 days akulu talembani wiru tasaina na apapo luwira amulembera kale sainani munthu ali pefupefu sakuganiza bwino akudwala munthu mazaza mankhwala osakamasewera ali sainani apa nkhani ngati zimene zozo ndi zimene zimapangisa kuti munthu akathe kupanga challenge wiru kuti pamene munthu yamasaina wiru iyiyi kuti umusana akuganiza bwino komanso amene wasainira wiru iyi akupezekanso muwiru chifukwa wiru ili ndi malamulo wake iwo amene wasaina ngati mboni sumayenera upezekenso ngati opindula nawo pachuma mwirumo ndemapezeka kuti munthu ndi mboni komanso mwirumo akutenga 20% wazilembera yekha anapanga influence anazikhonzera chinga kuti ndipindule nawo apapa nde wiruyo imatha kutchallenjidwa njira yotero nthawi zinaso wiru imatha kutchallenjidwa pakakhala kuti chuma chimene chayikidwa alemba muwirumo mwina sichikuziwika bwinobwino kuti sichabambo anapangira limodzi ndi amayi makesi amene oso timaona kwambiri apangira limodzi ndi amayi 50% abambo 50% nthawi zina amayi 30% abambo 70 nthawi zina amayi 70% abambo 30% akhonza chuma abambo aja chuma chija akachisiya muwiru apereka kwa munthu wina ndi amayi amatha kupanga challenge wiru imene kuti yayi chuma chimene chalembedwa muwiru mumu si chuma cha masiye chifukwa kuti ukamalemba wiru umayenera ulembe chuma chokhacho chimene chili chako chimene unapanga wekha ndiye ukayika chuma chimene chili ndi paliso chuma cha nzako chuma cha anthu ena kuti akadye anthu ena ndi ukhala ngati ukupangira kutenga zaino ache wapazanzako kukapereka kwina chabwino programu yache ndi amayi anzanga ndemwina amayi muli ndi mafunso tangopitani ku bungwe la WOREC ndipo aza kuthandizani kuti akumenyereni nkhondo pa nkhondo zimene mukudutsamo chuma chanu wina sakutengereni kukakudyerani masuku pamutu tapezani abungwe la WOREC Women's Legal Resources Center nditu ndamene angati kukumenyerani nkhondo kuti chuma chanu chimene munachipeza movutika ndi amuna anu chisakupululukeni ndi kukuthawani yayi tapezani amene wawa ndithu akuthandizireni patibwereno kumbali ya pension munakamba ponso kuti mufotokoza pang'ono za pension sipano chuma cha pension timadziwa pension kuti ndi imene munthu amakudula kusalalete amagwira ntchito ndiye akuntchito aja amakufunsa kuti ulembe kuti patati iweyo wapita zativuta mauthenga yamba kuyenda mathenga yamba kuyenda kuti nkuluja wasamira mkono kuno ndalama izizi azadyendani nde munthuwe umakhala kuti ukulemba ukuzindikira uli bwinobwino ukudziwa uyu ndamene azadye chuma changa ndi mafunso amene amatipeza nthawi zambiri kuti
achimwenanga pa pension sanatilembe ife komanso amasamala mwana wache mwali athu wina anamtengalo wang'ono pa pension sanalembe amene sakuyenera kulandira alamu aphangira kwambiri angotenga ana okha ndamene akalembetsa kuti amene ndamene akulandira adya okha chifukwa ngati pali mwana pa nyumbako amene bambo amamuthandiza amene anatenga kumuzali wang'ono kapena wache mwali yawo amamuthandiza pamapo komopo mwana amene yonso akuyenera kukhala pawiru sichoncho asakuyenera kukhala pawiru kapena oyo pa pension ndi wiru sopano ndi chifuniro cha munthu ngati iye akufuna mwike mwana uja pawiru atha kumwika chabwino chifuniro chake chabwino pa pensioninso ngati iye akufuna mwike mwana uja atha kumwika sopano tikatenga pamene palibe pension pamene palibe wiru nditero amatengerano kuti chuma chichikwana koma ngati amamuthandiza kuyambira wang'ono kumphunzitsa sukulu samamutayiratu amati chuma chingati chitatheke kukwana kuti anawo azipita ku sukulu komanso uyu tinakamtengayo azikwanisa kupita ku sukulu amaloleza kuti inde musamutaye koma ngati ndikang'onong'ono sikakwana samakakamiza kuti ya mukuyenera inuyo mupeze ndithu kuti uyuyu mupitirize chifukwa ngati anamutenga kumudzi kuti uzamusunga kunyumba anati akumikira ampangira chifundo sichoncho akumulera mwa chifundo nanga chifundo umakakamiza kuti chipitirire chabwino pamene pali pamapeto pa programu yathu madzulo ano tikuthokozeni kwambiri chifukwa choti mnali pamenepo kuonera amayi anzanga ndi mayi kumvana Mulumbe amene amachokera ku Warwick ndi amene amatipatsira programu imeneyi panopo pa Kanema wa Times. Ine dzina langa ndi George Misinde. Bwanji tikumanenso sabata yamawa ife tayambapo.